Turabaramukije tubifuriza kugubwa neza mu banyu no mu vyanyu. Ishure rikuru ry'uburongozi EMITFAM, mu ntumbero yaryo yo guha ubumenyi abigeme n'abakenyezi, nk'uko risanzwe ribikora mu mashengero atandukanye ndetse no mu bihugu vyinshi bigize isi bitandukanye, riratumiye abigeme n'abakenyezi kuza kwiga inyigisho z'uburongozi bufatiye kw'ijambo ry'Imana ku magenekerezo ya 28, 29, 30 z'ukwezi kw'icumi 2021. Izo nyigisho zikaba zohora zitangura isaha 2. Ikibanza izo nyigisho zizoberamwo ni kuri Eglise Baptiste Rohero, haruguru ya Ecobank Siege. Abazoza bavuye mu ntara za ruguru basabwa gushika itariki 27 z'ukw'icumi 2021. Hari ico mubaza canke hari umuco mukeneye kumenya ku vyerekeye izi nyigisho, hamagara kuri 79 48 52 34 canke muhamagare kuri 68 0 9 47 83. Bakenyezi n'abigeme, ni akaryo keza turonse, ntikaducike. Kaze mwese muri izo nyigisho ziryoshe z'akanovera. Murakoze.